APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung pen KSA atum alam ke aputhak APHLC Singhason atum pen pherangke amei kangni. Bokajan along Modern Auditorium Hall prapjin pen kekim kerang kapatang ponji aphan AJYCP atum pen kapachini pon. APHLC asong japo Kursing Timung aphan KSA Hamren Regional Committee atum pen ning kangsamse chepaklang. Karlitang Khorsing Kro chikimo amen pen kechengsi football tournament kedamtang Phre niphai kep arni pen kapathu pangcheng ponlo. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Pini Phre niphai kre-isi arni APHLC Singhason atum pherangke amei kangni. Bangso along Sainik School kebiji puke mesenlo. Bonda Korkanthi constituency, Langlokso havar Inghanphule along, Karbi atum rong kechokim pon, arong pri pon daksi Sainik School kebiji pu along chekroidun thekthe. Sainik School kekimji pulotangte Uttar Borbil along le biponlo. Bangso along APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung pen lamthe kechepaklang dun aputhak KSA atum pen ahem dampaksi endamdetsi kether kehap aputhak ningduklo pusi APHLC Singhason ameiphu Lawrence Timung pen pherangke amei along ningjepon. Samelangso area, Langlokso Inghanphule pu adim along Sainik School kebiji pu labangso aputhak along rat atum haladak kedo kethak Karbi arong terekdet pensi la Sainik School kebiji pu labangso alamthe apo, la nelitum APHLC ahin pen abangke kechedondun thekthe pu labangso kapaklang ajoine Karbi Anglong la Lumding Road kedo KSA aro labangso atum kedamtang tarik sirkep Phre achiklo ajo nelitum la APHLC Organizing Secretary Kursing Timung aphan Howraghat ahem along dampaksi alanglitum la Kursing Timung aphan vandet pen alangliphan hem asabi tabi anta thi-etlo, lapen mobile anta thi-et, lapen ke haladak pen vansi alanglitum dak la KSA office along van pen alangliphan aron re pen nep ingnang asonlo, amatsi ajo pherlo pi alangliphan ponthusi Volongkom Aji la bypass angden along ajo jirlo apor hisap lo damplotsi nangli ke hem chedam ingnoi pusi dak bi tekangkok. Lasi labangso keklem kedam abangke nelitum la APHLC 20 nong Singhason ahin pen abangke isi kechokche pu asonsi nelitum thekdam longlo. Alangliphan jitu Kursing Timung aphan kangsai pulotangte ilitum aron ateng pen chehang chengvaisi labangso akam klem nangji apotlo. La Sainik School kebiji pu abangke nelitum ta ining hanglo. Seta haladak la Inghanphule adim along abangke Karbi arat kedo kethak adim pu dak adak kan basi hadak ke avedetlo. Lason jongsi kebiji pulotangte la Uttar Borbil along asonsi dak asonsi bikoksi kemeji. Jongsi dak jongsi bithek pulotangte nelitum APHLC ahin Singhason aro pen heta nelitum cherap chetudunji. Bangso along KSA atum ta khei longri aphansi keklem kedam apot mesenlo. Lasonsi APHLC atum ta khei longri aphansi keklem pilo. Lasi Karbi hejan ke ivi chingsip nangnelo. Bonta Sainik School alam aputhak pen APHLC Central Committee Organizing Secretary Kursing Timung abang KSA Lumding Road amaiphu Thomson Rongpi aphan boycott nangji pu kaningje pen ajok KSA atum thurpaksi Kursing Timung ahem todampak pen Kursing Timung aphan KSA asai hem along vandetsi kether kehap pen kepachikubir toi abangke KSA atum keklem chokchedetlo. Kaprek atum non ove kimi atum aphan toklang kangthurponji aphan school ahem along bench, desk, lo thanbang atum asai chiklem pame nangjima nangnema lahaisi langdun chari nangji apotlo. Bonta non abangke KSA atum pen APHLC asong japo aphan ajo apor malom Diphu pen Volongkom Aji an ke-o damkok abangke ningduklo. Lasi mo non phi majok abangphu ta lapuson asai keklemdetri. Karbi Hejan, Karbi Anglong kacharvo bang akhei atum ke nangkangnekdun joilokpo. Karbi akhei atum non anta lapu anchot lang ma pusi nangkangnekdun loklo puta APHLC Singhason dihin chunbang Paniram Timung pen pherangke athengno ningjepon. Kangnang kakedep kangnang kechok athe pu abang kali, alamsi itum chethan nangji. Halaso alam alongsi itum lam chepakeng nangji. Hoi, monit ke kechok lim po monit avele, jok ta kechokche dolo, ne ta dolo, nangli ta dolo, kadokave ta dolo. Lahai lasi, halaso along abangke itum chepakeng seroi nangji. Lasi pulo tangte, kursing abangke, methang jongjung le klem ta kali. Khei aphansi klem. Khei aphansi klem pulote, APHLC alongsi alangli ke organize secretary lo alangli ke. Central Committee along. Te alangli abangke, inutvet aphan le jongjung aphan le cheklem ta kalilo. Anto khei aphansi klemlo, khei aphansi klem. Lapen la nanglitum ko KSA atum ta nangli ta inutvet le ke aphan le klem kali alangli ta. Nangli la, Rongpi Sangho nangli ta inutvet aphan le klem kali, nangli ta khei aphansi klemlo. Lasi nangliphan ta chorolo, nangli klemlo, choklo, melo. Mepu atum ta choklo, melo. Lasi nana atum ta ilitum abangke chepakeng seroi nangji, tore he nangji apotlo. Same kechok ketheng kang kenep kangnang pu abangke, patumi son son, kursing aphan nanglitum dampak, asin si hadak pen, sandal chevan longle, ken chevan longle, mobile chip longle, hem asabi, nangta patu lap, aya lap pu. Laso abangke chokche detji ma pusi nelitum pu dak. Labang nelitum, som ta ningduklo nangtum aphan. Ke KSA aron kalidetpo pusi nelitum pu dak. KSA atum keklemji lason kali. KSA atum keklemji pulo tangte kopilo, nani school teacher chetamdedet, bench avedet, desk avedet, ba tangte haladak, kopilo, kopine leledet pulo tangte, ba school osomar avedet, ba dundedet, nangtum a-duty lo, nangtumsi klem nangpo. Lapu pulote nangtum lason klemvedet pulote, non non ateng pulote nangtum ke KSA punu dakpo, nangtum ke political wings ta dokoklo, political mandate lo. Ke political mandate pulote nangtum KSA chikrongkre noi. KSA chikrongkre noi, nangtum political luchong. Jikunu political luchong. Political ke nangtum madu pala alam pangta nangtum damlo, dumlo, bupe, nangtum hap tum tame. Kopi tame nangtum asong atum abangke political asong kali pusi pulo, not organization political atum abangke lasonsi nangtum aphan pulo. Lasi political atum abangke nangtum chiju unide nangji. Jikunu pen pene pa chohang. Nelitum la FIR kipi alam ateng de, hadak kipi ateng pe nelitum kipi alam abang lapulo de ingsai nangji. Jongsi kechokche dokok pulote ingsai nangji. Jongsi nelitum le chokchedet, nelitum pulote APHLC abang chokchedet puno ba, KSA atum chokchedet puno. Konat kangsai alongsi klangji apot ma, lasi ingsai si nangji pusi nelitum pu. APHLC ahin pen abangke. Bokajan Block asahem athengno along Modern Auditorium Hall ahem aphan tangka kuti 10 an hokpongsi kedamtang 2018-19 aningkan abarim Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal arideng pen long-e lapen nujok somponlo. Bangso nujok kesompon ahut non kikhibom MLA Dr. Numal Momin lapen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang atum pen chenglok kethe keding atum chetongdun. Bonta laso Modern Auditorium Hall ahem ningkan kethom chokdet ta anujok parjap roi chotlang. Lasi laso ahem prapjin pen kekim kerang kapatang dapprangji aphan kedamtang Phre niphai 10 arni AJYCP Jitu Phukan lapen AJYCP Bokajan Regional Committee atum pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma aphan pinpur alo panongsi Bokajan SDOC arideng pinpur alo pajirdam. Labangso Modern Auditorium Hall ahem puthot prapjin pen paklempon thura kapatangpon serakji aphan choningri padopon. Lapen jongsi contractor abang 10 crore atangka chopanglimdet dokok le pute bangso aputhak prapjin pen katarlipponji aphan sodak pen kachoningri padoponthu. আমাৰ এই যুৱ ছাত্ৰ পৰিষদৰ আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমৰ জৰিয়তে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ যে অতি শীঘ্ৰে কলাক্ষেত্ৰটো নিৰ্মাণ কাৰ্যসূচী আৰম্ভ কৰিব লাগে আৰু যদি এই 10 কোটি টকাত যদি কিবা দুৰ্নীতি বা কেলেংকাৰী হৈছে, তেওঁলোককো তদন্তৰ আওতালৈ আনি পেলাই যোনেই নহওক শাস্তি দিবৰ বাবে আমি অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাক আপোনালোকৰ থ্ৰুৱেদি Kedamtang Phre niphai 10 arni Dongkamukam arongsopi arlo kedo Karbi Hemtun along KSA Inglongpho Hamren Regional Committee atum pherangke amei ingnipon. Bangso along APHLC asong japo Kursing Timung pen KSA aphan boycott nangji pu kaningje aputhak KSA Hamren Regional Committee atum pen ning ingsamsi. Laso aputhak ningduklo pusi KSA Inglongpho Hamren Regional Committee amaiphu Prasanta Ingti pen ningjepon. Pini arni inut Karbi Anglong along kachethang klong riho pu abangphu abang atum Karbi Lo Charli Asong aphan isi junot dak mate itum deng un-e pin, ning sam un-e pin alamthe abang nelitum aphan arbok detlo. Alangli nelitum aphan abatai batai lo nangkipu, labangso nelitum KSA Inglongpho Karbi Kurpho labangso asong aphan alangli kopi aning kangsamse pen lone, angdeng angdeng nelitum aphan nangkipu tot dolo sitame nelitum pini arni an tame lamboi pipe, sitame apar nisi abangke alangli abangke je kaningje un-edet nangji alam si kaningjedet labangke athe kaprek kali, KSA aphan kaboycott pu alam. Lasi Karbi Lo Charli Asong aphan kaboycott pulote lake Karbi a-ove kimi, Karbi akhei aphansi kaboycott lo pusi nelitum labangso media ahin pen alangliphan lamboi pilo. Athe Karbi Lo Charli Asong along pini suri suri a-ove kimi atum do, Karbi Lo Charli Asong along pini ladak thekser reser amonit do, Karbi Lo Charli Asong along pensi pini man peng kethe pen chenglok ke-ongdung a-success tame kelongpon nelitum do. Lasi lapuson asong aphan alangli Kursing Timung alangli kaboycottji alam kaningje abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke Kursing Timung aphan nelitum pinremlo, lapen sodak pen pinremlo. Kursing Timung pen KSA aphan longle kejor pu akoi kevanthu. KSA atum ke longle kejor atum kali, longle kerai atum. Lapente Sainik School kebiji pu along ke Karbi akhei aphan ali kedoji aphan. Lapen Karbi akhei aphan kachingthur asai kevan along ke KSA atum pen ke kaiketa kham khedunde. Lapen Sainik School kebiponji adim haladak ke komatne jongjung alongle ave. Hadak ke Chinthong Ronghang Farming Society pu alongle pusi chinidun. Lasi Kursing Timung aphan APHLC asong pen ingsai nangji pusi KSA Inglongpho Hamren Regional Committee amaiphu Prasanta Ingti pherangke amei along ningjepon. Borthoil pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Te KSA atum keduk kelak alongle kithi, keduk kelak Karbi arat alongle kithi pu. Lasi labangso alam nangkeklang ke Sainik School pen, lasi labangso Sainik School alam langdam pulo tangte Karbi Lo Charli Asong ke Karbi akhei aphan ale kedo mate Karbi akhei aphan kachingthur asai kevan along abangke nelitum komantu neta kham khedunde. Lapen labangso high school kekimi along ladak nelitum kelong ateng pulo tangte labangso alongle ke lake non amat ke rat alongle komane jongjung a-property pen le alongle ke nahokdun pu alam atum thek-am longle, dak ke Chinthong Ronghang Cooperative Farming Society pu chiri suri kethom alongle do. Hadak pensi laso Sainik School kekimi aphan chiri pharo pho kepi pu alamsi nelitum long. Lasi hala alam jongsi ahok pulote ladak nelitum KSA pen ke welcome dunji. Athe labangso Sainik School nangkekim pen ladak Karbi atumsi thedung avarsai longji. Sitame ahok jongsi labangso Sainik School kekim along komane keduk kelak alongle kekon nangji dokok pulote laso adim ke KSA pen abangke nelitum kham khedunji lapen chesongdunji. Lasi lason akoi abangke klardak alam longle pen abangke badu sitame nangkepipedetji aphansi nelitum choningrilo. Center ahithi along pen kahelo kilometer 2, Rensing Rongpi arong, Chapong Khorsing Kro LP School pathu aklam along, Karlitang Khorsing Kro chikimo amen pen kechengsi football tournament kedamtang Phre niphai 10 arni pen kapathu pangchengponlo. Laso football tournament along kapathudunji aphan join fee mate anam tangka sika 1001 pinangji. Lapen angdung kiti along kachepahai mate winner aphan tangka sika 20,000 lapen trophy anong-e piponji. Lapen ingdeng hini anong-e lake tangka sika 10,000 lapen trophy piponji. Bangso along kechengsi arni Udharjan FC pen Thengtom FC atum pensi pathuponlo. Pini kechengsi kapathupon, kapathu kethek, kechehoman ajok kapathubom ahut goal 2-2 chethaponsi kerem kehai chepatinipon thekthedetlo. Kerem kehai kechepatinipon aphan penalty kachitursi Udharjan FC atum pensi chepahaiponlo. Kechengsi kapathupon arni aluhi aman pen Chapong Khorsing Kro arong asar, Dhonsing Kro, lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum ta chetongdunsi mesen pen pachunpon. Phuloni pen Sarhon Ingti, Karbi Longri Abirta. Tangte pini bangso Late Khorsing Kro Memorial Football Tournament alamthe aphuthak kethe thining khan egi ma? Oh, neli nangthanpo. Namane bostu abang la neli sarbura lo, Khorsing Kro. Laso Late Memorial pini football apathu kipi ke isi ningduk pen halaso sarbura aphan he. Laso kemo idam thei aphan. Lasi ladak pini abangke football kepathu kipi-iklo. Lasi jitu la non kepathu atum an seta isi alam aning samjin pen, ba mesen pen, charo ve chingkeke pen dak kepathu kepangsamji aphan si anuttin aphan ta kachiningridun ning dolo, pen chiningridunlo. Ai, asarbura abang kithi atarik abang neli chetene-detlo. Kachetene athe ke neli ta hala diary along chetok do. Ta an abangke chevanvedetlo. Seta neli hem akesar Khorsing Kro pu abangke dak Chapong Khorsing Kro arong pu akesar ne abangke neli pu arnam lo. Laso aphansi pini isi an anong nam ba kebiji ba kachepalonji aphansi neli ke, neli dak pini football pathu kipi-iklo. Tangte pining asengkan abangke ingdeng ko-an angdeng si pathuponlo? Pining asengkan, pining aningkan abangke, asengkan abangke nonsi first lang, ingdeng si lang kechengsi lang. Kechengsi angdeng lang. Kechengsi angdeng lo. Tangte ni ko-an aphan arni ta kehot pon do ma? Arni kehot abang ave, ta mane jitu niki ladak la ko-an ma hedi, la pathu atum he. Laso dak nang join dun, laso ne dhulok nikem de nikep. Nithom de nithom. Laso angdeng abang la anhot hedi, laso ta la jitu la nangke-endun atum an. Dak la hedi atum an aphan ke nikep le. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.